Nama berita kita bala peninga? Aku nemu kita rindu sereta lelengau sereta gagit ati lama enda ninga cherita ke dipansut ba ruai kitai ditu. Kati baka udah gawai? Bisi sakit, bisi renga, bisi batuk, nya biasa nya munyi ku leka lagu. Mainan iya pemudah gawai. Bedau laun asai ka aku meri selamat gawai nuju semua kita subscriber YouTube channel Panggau Libau TV enggau kita ke bisi ninga tu. Selamat hari gawai semua nyangkung ti bisi ngiling bidai au. Dikena mantup ke pengerindu ati kita ke ka amat rindu amat ninga cerita lama sekali tu Aku mai kitai mendingka siti cherita tauka siti ensera tu. Ensera tauka cherita digaga dikarang menyadi kitai Magdalene Lucy. Aram, aku mai kitai mendingka siti cherita ke diberi tajuk diberi nama Langkau Ditiki Sebayan. Nyadi cherita tu. Ngenang dua iku diri menyadi ke diau betupi enggau indai seduai ke benama Remba. Remba nama indai seduai nya. Nyadi, iya ke tuai nya nya ke benama Dumbang lalu adik ke biak sekali ke benama Ibul. Minta ampun bala peninga enti kita bisi sebaka enggau nama tu Dumbang tauka Ibul ka au. Enda sengaja nya tadi. Aa nyau ditusun nyadi ke genteran sera ambi ke bisi didinga kitai bala peninga. Dumbang enggau menyadi ke biak ke benama Ibul tu kelia tak enggau neka ulih meh seduai aku jerita nyaup indai seduai iya ngidup kediri. Tak ni pengawa sida serumah titih keduai magang-magang. Maya jerita tu nyadi kelia, Dumbang tu nyau ke iya baru udah ngangkat kediri bujang pia. Kira meh umur iya maya nya urung iya 17 taun pia meh. Iya ga kelia ukai nya bisi tingki baka ke diatu au. Nya alai umur Dumbang tu tadi kira ke 17 pia meh au. Nyadi menyadi ke biak ke benama Ibul nya. Nyu 10 taun kelia pama 10 taun nemu endar ngereja utai di rumah ngereja utai di tanah. Setaun ampun meh sida iya tiga udah ngidup kediri pengudah apai seduai iya parai labuh niki singut. Nyadi enggai kena kena kenang pansa dalam sera tauka cherita laki remba tu ke benama Ludang tu beketu ken. Bekeni ke iya tu tau nadai tauka parai. Lemai nya ati Ludang tu kek kesit ka niki singut peda iya lemai ensana. Lemai kemari iya ka niki singut nya tang bini iya rema nagang iya nulung mindah. Laban ko rema iya bisi kenyap enda lantang bekaul enggau laki iya Ludang. Pia ke nya lemai kemari ulih ditagang remba. Tang meh lemai tu dia meh Ludang nadai ngasi ke tagang bini remba agi. Iya mati mati idup enda tau enda nurun ke tanah agi niki ngulih ke singut nya tadi. Eh anang nagang aku agi diwai remba. Kemari di bekenyap nya ke mimpi nya. Tu nyudah hari siti tu nadai kenyap dinya agi ngawa. Nadai kenyap dinya agi ngasi deh. Nadai agi bisa nya. Ko Ludang. Pia ke iya bejaku, pia ke iya nyikap utai ka dibai uhh iya ke muar singut nya tadi. Nyaut ku tudah bini iya remba. Iga ke dibangat enda ulih tagang aku apai dom. Enti nitih ka ati aku, tampai meh aku ka ngasuh iya nya nurun mindah begiga ke tanah kin ngambi meniga lemai tu meh. Laban kenyap aku nya balat changka amat. Tang nya ngena dipeda mata aku ukai ke nganu nganu tang nya ngena utai dipeda mata aku utai ke nganu dinya dalam mimpi aku. Taja pen semuti nya kenyap tang asai ke nyadi nyata. Aku. Irau ke dik bisi bulih penusah sebelah tanah din. Nya alai ku nagang dik. Pia ku Remba bejaku enggau laki iya wai sambil meda siku nya ke beradu besimpan ke utai dalam raga menya. Eh nadai nyutai dikenangi ke dik deh. Nemu aku ngadu kediri nyema bisi utai nyeregah ka nganu ngambi nyawa sebelah tanah din. Bisi ga ku ngembuan anak penemu seleka dua leka nya meh. Pengering semengat. Udah nya badu betati kenyap deh nya kan nurun aku tu. Pia ko saut Ludang sambil nadai ngibuh ke jaku tagang bini Rembang. Seduai ke bejaku tadi ba dapur nya wai. Nama deh udah ke nyikap utai ke ka dibai dia deh Ludang pan alu nyau ge iya mupuk. Laban iya sigi udah besemaya enggau Udung. Udung tu sida serumah. Kenang bagas enggau iya turun begiga utai dalam babas. Udung sigi udah nganti ba kaki tangga tanju luan dia. Udung ku jerita. Aaa mupuk meh kenu seduai iya ngelayang seberai pendai sida iya laban tunga singut nya sigi kin. Bejalai meh kenu seduai Udung. Ludang dulu, Udung entudi ke seduai iya. Ludang nyidi bekau iya ke turun Ludang nyidi bekau iya ke turun sana bekelai ke babas layu ke endang sengaja ditajar iya au ngambi ke bisi seruran uhh sidi iya lebuh iya ke ngiga singut. Kira meh bisi sejam pia pejalai seduai nya tadi alai ke datai bendur singut nya. Ke depan besarang. Sekali peda udung tang ngenjing ke gelai kenu sepun tekam endur singut nya ke ngaga idang iya. Ngenjing ruyun kenu idang singut nya dipeda ari baruh. Perisi penapat ah. Nyadi idang singut nya enda teka legit kin engkeman endar ga ba. Tetengah puchuk tekam nya. Ludang seduai iya Udung. Ngetu nuduk kediri enda jauh ari pun tekam nya. Nganti ari ke pemanah iya alai seduai ngulih ke idang singut nya. Kira meh bisi ngedua batang insap iya meh udah tungkun seduai iya. Peda ari pan lalu lemai endar. Indu ngingit. Nyu bekecheriak ja munyi nanda ke maya nya hari benung tumbuh iya nyang nitik. Babas nyu repa dipeda utai dalam kampung. Sigi udah lama petang tegayam ku cherita. Tang penyelai iya sebedau matahari ke tengelam padam tadi dia seduai meda langit tak bebali ku cherita. Tang meh lebuh maya seduai ke nurun ari rumah pun lemai tadi. Manah endar ga ari au nyusai ke charik belakang laban kena panchar pemisa panas. Tang meh nyu lemai tu mua hari tu nyu bebali. Bebali ka ujan nyu chelum mua hari. Langit ke tadi perenching nya ni agi petang aja nganti ka ngelabuh ke leka ujan. Seranyat begadai lemai nya guntur bisi didinga bedepur. Tak bekeduru baka ke sinu gaya bunyi. Beribut kenu ari ngasuh babas enggau puchuk kayu nyu silai kiba kanan. Ada nya puput belubah, ada nya puput balat menya tadi. Apu enti ari tu majak baka tu. Manah tua pulai unggal. Ngai nyadi niki ngelaban puput ribut tu uma ke ari tenyuh ka ka ujan. Pia ku Udong sambil nempik nempik nyamuk ke bangkil pah iya. Ney nadai nya deka nangi ke dik unggal Udong. Agi ke kengka ke ribut enggau mua hari baka nya nadai ngasuh ngeri nya unggal. Enggai aku da bai dipulai puang. Kiruh ga tua tu kitu baru pila lusa. Baik enti nyagi bisi ditapat ke enti nyudah tiki orang enda tua ke rugi. Kala ke udah ditu alu pajak ke menya lebu ke tua pulai puang lagi. Pia ko saut Ludang ga nimbal tudah Udong. Udong enda memunyi. Ati enda nyamai meda hari tak majak beguntur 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 sereta bisi kilat manchar ari langit. Lemai nya nyu majak iya tegayam. Ludang enda ibuh ke hari ke majak beribut pia ga munyi guntur nyu ke depur ngasuh iya majak nungkun ke api sempun laban ka dibai iya niki ke puchuk tekam kin legi. Rintung udah ga ditanchang ke tali kena ngulur kidang singut legi. Tudah Udong semuti pepesap mata tudah tuai sambil duduk nginsap. Nyandih merati ke ulah Ludang. Nadai nemu jaku agi ka nagang siku nya. Bai pulai enggai pulai. Bah dik ditu unggal. Aku niki ketua kin dulu. Pia ku Ludang seraya ke ngangkat kediri. Tak baru ka angkat Ludang tu tadi. Dinga tak meredup kenu munyi utai enda jauh ari alai endur seduai ke benung duduk nya tadi. Tau bedarup berentum munyi labuh ke tanah ke iya. Nadai utai enda ngemalat-malat nya. Tudah udung ko jerita laban ke sigi enda jugau. Tak alung kechit alung kajat iya angkat alung tepa muka kuntau bungai pencha nyangka nyata munsuh kechit lalu terengkah ba seduai dia au ka pantap tauka ka bunuh ku ati iya. Bah nama utai nyunggal bisi peda dik. Ni iya ti munsuh legi-legi iya sepi iya. Pia ku Udong sambil tepa kiba tepa kanan nempik nyamuk meh nya tadi ni ke nempik pah. Au nyadi bakih iya Ludang tu agi kiruh rigau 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 ngiga sereta nenggau ngagai babas kalai munyi utai ke merempas nya tadi. Lama iya berati-berati ke utai nya dia. Tang nadai ke iya meda babas nya bisi muyas. Semuti ke bisi engkebut dipuput ke ribut aja. Nadai meda mensia, nadai meda jelu. Nadai utai tunggal udung. Nadai meda mensia tauka jelu. Babas bisi menya engkebut. Tang utai ke nadai dipeda ah. Pia ku Ludang bejaku sambil ngalih ngagai Udong ke agi ngetat kediri agi muka bungai pencha. Ninga ti nadai utai dia Udong lalu baka bungai semalu kena tegu alu iya lalu ngasai ke bulu pegu iya tak nyeregu. Bulu pala iya tak nyerengat angkat. Ati iya sigi nadai ngira utai bukai. Sigi tak antu meh nya ku dalam ati iya tin. Meda pia dia Udong lalu bejaku iya. Unggal nyadi ko runding aku manah tuan ikal. Tena nyamai amai asai ati ku tu ah. Nadai nya ngawa deh enti tuan enda nyadi malam tu pegila lusa ga tuan dapat ke tu baru kai nya nembu ambih hari nya deh. Pia ku Udong bejaku sambil mata iya gining gining nyangka nya bisi tepeda ke utai ke ngachau seduai. Eii Dudong lebu ga tuan udah datai ditu. Enda lama aku niki ngulih ke nya legi selegi dikemeda iya nganti baruh tu aja ku ngulih ke idang singut nya. Di ditu aja nyambut rintung ketua. Pama nya kira bisi sekali ngulur ke legi iya meh nya udah nya mutuh pulai. Ko Ludang ga majak ka niki ngulih ke singut nya baru. Ukai pia unggal. Aku tenantu nyamai asai ati ku tu. Dinga di munyi utai ke meredup lebuh ratas ne tadi. Kada ne meri tanda nagang tua anang niki kai kitai nemu. Pia ku Udong enda inggar jaku iya nelai Ludang tadi laban iya takut. Ludang tak Ludang baka ku kai iya ke enggau bejaku iya lalu nyau ga belabuh makap pun tekam nya tadi. Peda lalu tekala nya ga. Ari pan alu beberis ujan labuh nelian. Udong enda nemu bejaku agi semina ngilik kepala iya aja meda ulah Ludang bangat tekeras enggai dibai pulai. Ditagang iya meh Ludang tang siku ne ngasi ku jaku iya. Nama agi deh lalu majak meh kenu ku Ludang tu tadi niki pun tekam nya ke atas kin. Nyadi pun tekam nya enda besai ga. Kira ke sepemerap. Besai tuai tu meh nya pun nya tadi. Kira ke benung nyamai tiki enda ibuh digaga ke tangga panti ke jalai niki. Ujan nyu majak bangat sebalat labuh ari pintu langit nyin. Ludang nang enda ngetu iya tak majak ke niki niki niki. Nemu mih ari nya ujan tang iya ga ngai ngetu. Au. Laban ke endang sigi landik niki peda enda lama datai iya. Iya pan lalu manggai ba dan kalai singut nya nepan. Ujan anan nanya ke agi nyau merambat pia ke ribut neka pemalat pia mega perechik panchar kilat ari langit. Dia ditena mukai mukai ga ko jerita wai. Tak padam meh api sempun ke dibai Ludang niki nya tadi. Nya nama agi deh nya petang tegayam meh nadai utai dipeda mata achuk batas petekam nya din. Taja pia agi ga majak ga Ludang tu ngai nurun besagam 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 iya. Mansang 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 ke mua ke ujung ka mimit. Laban ka ngulih kidang singut nya ujung nya deh. Pia ku ujan au nadai peduli. Gama gama ludang tu ngena jari iya dan tekam nya tadi au. Bendar iya ku jerita ngama ngama ngiga senentang ngidang sarang singut nya. Sereta jari iya tegama ke sarang singut nya. Dia kenu ku jerita. Talu begau meh bala indu singut nya tadi. Talu malut jari ludang. Peda enda lama da nya, talu malut lengan alu malut selampur tubuh ludang. Nyeh, nama da penyadi ludang api ke udah padam? Indu singut nya pan udah ngampus udah ngapuska tubuh iya dibalut indu singut nya alai sida iya ingap. Nya meh ludang ku jerita wai nyu betepas kiba betepas kanan nadai entu kai nyadi. Nan ni ke hari bepegai ni ke enti nadai dipeda nya tadi tang betenda mukai mukai. Jari iya tak tebeleka salah japai salah pegai laban utai ke petang tegayam narai entu dipeda. Nama deka jerita tak lalu labuh meh kenu ke tudah aki kitai Ludang tu. Au sambil dibalut singut tubuh iya. Pia mega iya nyu talang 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 labuh ari puchuk tekam ngelaban ujan enggau ribut sereta guntur. Nyadi udong ke nganti ba baruh din tadi nyau tedadang kenu ke ninga utai belarup labuh semak pun tekam nya mimit enda meh iya nyadang nya bakih iya ludang tak kumbai iya rintung diulur ke siku nyari puchuk tekam nyin. Nama ne gaga meh tudah udong tu tadi ku jerita lalu berumban kenu ku iya angkat. Ke ngelawa utai ke labuh bedarup nya tadi datai ba endur nya dia iya lalu beguai nenggau ngena sempun. Iya enda padam iya laban dilindung iya ngena daun iya. Sekali peda udung tak gegaring tubuh bakih iya ludang. Nama deh kaki nyu melepi kiba jari melepi kanan pala tekalih ke belakang. Nadai nemu bedaya utai ke bansa nya nyu patah meh kaki pala iya au. Pangka meh pala ne tadi semuti kena pecah. Mata tudah tuai nyu melut semuti kena pansut. Dilah nyu nyelur au. Nama deh mati meda aki kitai Ludang tu kelia. Mati labuh ari puchuk tekam ketegal ka ngulih ke singut. Ambis mati tudah udung ku jerita wai meda pendiau tudah Ludang raya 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 ngemalam malat labuh ari puchuk tekam. Digusak iya siku nya digama iya kedap nyangka nya agi bisi seput tang dini meh nya agi bisi seput ngerendut arung dada. Lesi metudah aki kitai Ludang dibai ari danjan bai nasib udah diayu ke sebayan. Tudah niang Ludang enda disengai ke ba rumah panjai bala peninga laban pemarai iya mungkal nadai penyakit ngasuh lengit. Tumoh te parai labuh ngenyit. Nya te ke munuh Ludang nya tadi bala peninga. Iya dempa mimpi bini iya empu. Empa kenyap bini iya ke changka nya empu. Enda mengam meh mimpi bini iya ngayu ke iya nya ke mati labuh ari puchuk tekam nya. Pemarai Ludang sigau amai ku jerita. Tiga lemai bekau iya ke udah parai, sida serumah selalu meda genera iya. Sesindau buju bilik ngujung tanju luan. Suah didinga munyi ngangau ke bini Remba minta ambi siku nya. Nya ke ngujung ke bala sida ke laki-laki enda entu ka jauh malam duduk ngibun ruai. Meda baka nya, dia deh tuai rumah sida ke benama Bungau. Ngasuh Dumbang ngambi manang kena nyerara ke semengat apai ari indai iya enggau sida serumah. Maya ke beserara bungai nya, amat tak nyengenda iya dipeda sida serumah genera Ludang tu datai madah kediri mupuk ngagai bini Remba enggau anak iya. Bekau ke udah dipelian kaki manang keru ga rumah panjai sida iya. Nyu nadai tenya agi genera ludang nyu nadai ngayan kediri agi. Pia ke munyi cherita pemarai ludang tu tadi bala peninga enggai kena disebut menya. Nya tadi kitai bekenang ke bekeni ke pemarai apai sida Dumbang tu tadi. Nyadi diatu. Aku mai kitai nikal baru ga ngagai Dumbang seduai adi iya Ibul enggau indai iya Remba ke ditinggal pemarai apai Ludang ke parai niki singut bepun tekam ketegal ke ngulihka singut. Nama deh tusah pemadu iya tusah mati tudah Remba lenyau laki iya ke nyadi tiang pemun ngereja semua pengawa. Tang kati ga ko enggau deh bala peninga nang sigi nebatak umur ludang sigi naka nya aja. Nyadi taun nya taun keterubah sida iya tiga bumai ngati kediri sepengudah pemarai apai sida iya. Sida iya tiga mindai iya bumai tunga Sungai Ijok. Kira ke pejalai setak hari penyauh ari rumah panjai sida iya. Pama setak hari setengah hari sema ku jaku. Laban ke menua nya bangat jauh enda alah diperundang ke nurun pagi pulai singkap petang. Dia deh Dumbang ngaga langkau bumai sida iya din. Endang belebuh hari nebas sida iya tiga lalu bemalam ba umai. Ngambi kena lelak betengah ke jalai pulai mansang laban jauh ari rumah. Kengka ke manuk sida tiga meh bai bemalam dumai magang-magang ngambi kena kiruh nikal ke rumah panjai nadai meri nadai orang meri makai din. Taja taja pia suah ga dumbang tu pulai ngabas rumah panjai nungkun api ba dapur sida lebuh ke maya lepa. Au nyu enda berasai deh pengawa umai sida iya taun nya nyu datai maya ngetau. Madang padi sida tiga minda iya manah amat taun nya. Uma ku umai jelan iya pemesai. Bisi ngelima hari berunggu sida iya tiga udah ngetau. Semua kenisi langkau nya udah diperiris sida tiga abis ngambi bisi alai bejembui ke tangkai padi. Laban tanju ke enda besai ga nadai alai nganchau ke kerekai padi tuai. Pagi nya baka selama ga rema. Tumu pagi udah angkat berapi bepanduk ka asi lauk sida tiga menyanak. Bebela pagi nya lalu nyangkung tengah hari. Remba sigi bekenya belama iya ngambi enda berumban berapi tengah hari. Nganti dumbang seduai bul ke angkat dani. Dedugau tudah tuai pia ke kulap ngunyah au sirap pinang mata iya. Merening ke mua pintu langkau. Tah baka ke bisi orang danti datai niki. Ati remba tu nyusi ngau ingau ingat ke laki niang Ludang. Tak tetengap asai ati remba ingat kenyap diri demalam. Bekenyap ke laki niang Ludang tak nyengenda datai ngundang iya ke langkau ke iya. Agi ga genung tudah tuai ngat kenyap diri peda mesugau gedung bang angkat kediri. Peda angkat ga ibul meda seduai udah angkat remba lalu nyintak chapak nyungkit asi ngawa lauk kena sida iya tiga ngintu diri pagi nya. Udah ketembu bebela indah, sida tiga pan lalu nurun ngetau ke munggu ari ulu langkau. Dumbang seduai Ibul sama ngema lanji sigi siku kena mai tangkai padi pulai tengah hari legi. Indai seduai iya remba mai baduk sigi besaup enggau seduai menyadi. Nama deh ngetau kenu ke sida tiga sepagi pagi nya ikak ngetu ke napat kai dalam genuk ke dikemengkang ke ba jerami dia. Enda berasai kenu sida tiga ngetau. Hari pan tengah hari nampun. Ibu lalu nuduk kediri iya nganti indai ke mai ngetu merarau. Dumbang agi jejapa nyapai tangkai padi ke pansa kaki bejalai. Dinga enda lama udah nya ngangau indai seduai iya. Ni didom pulai dulu seduai merarau dulu ba langkau din. Enda ibuh nganti aku. Memekang riris aku tu. Udah nyangkai ke riris tu ke tisi serarai kiya lagi baru aku ngetu merarau. Pia ke munyi jaku indai seduai remang. Au mih indai ti munyi nya ku di. Pulai merarau dulu ke kami duai ibul tu. Iya ke di anang kelu laun enda regi indai. Pia ku Dumbang nyaut indai iya. Nama agi deh ada lalu sebibat kenu ibul angkat ngema lanji beguai kediri datai ke belangkau ngerumban ka makai. Numbang tudi adi iya ibul. Datai seduai ba langkau, lanji lalu dengkah ke ba tanju. Berumban kenu ke ibul nanggung periuk nuang lauk. Duai pan alu makai. Au nyu tembu seduai ke merarau bedau gindai seduai datai. Duduk ke seduai lalu lenguk. Ari endang udah ngalih endar maya nya. Ti baka jam kitai kemaya hari diatu nyau satu setengah pia iya. Nama agi indai tu alu enda nemu ngetu. Enda patut perut indai enda lapar maya tu. Udah ngalih amai hari tu aka. Ko Ibul nanya aka iya Dumbang. Eh. Nyangka indai tagi meka mekang ka nembu keriris kini nemu iya mulai kediri lagi deh. Ko Dumbang ga nyaut Ibul. Dia meh kenu seduai menyadi agi bebengap nganti meda indai seduai lalu enda ga pulai pulai ari umai nyin. Dia deh Dumbang bisi berasai enda nyamai ati aku jerita. Nangi ke indai tai bisi nama-nama bulih penusah bumai dia. Enda patut indai bangat ngelaun nya. Dia iya lalu mai adik iya ibun tadi seduai ngabas indai kumai kin napat kalai ngetau tadi. Aaa mansang meh kenu seduai ko jerita nuku ke indai seduai iya meda lalu empai pulai merarau. Iya meh nyuka semak-semak alai indai ke penudi dipeda seduai tadi. Dia Dumbang lalu ngangau iya. Oi indai. Ni deh nama selalu enda ngetu merarau. Enda pulai makai? Pia ku Dumang ngangau ke indai Remba. Pia ke seduai nyingkang bejalai ngansak ngagai endur indai seduai ngetau tadi. Datai seduai dia peda bedau ga baduk indai ba alai ke tadi. Seduai lalu ngerembang nyerami nya ke tinting kin agi laban indai sigi madah ke atas kin. Datai seduai ba rapi tinting nya dia. Peda kenu indai iya dudugau nyandih betuga mengeris. Sintung mengkang tangkin ba punggung tang meh mata indai seduai dipeda pejam. Nyangka nyebai ikat ngelebang panas ngemalat nya kini. Pia ku ati Dumbang. Dumbang lalu beguai iya ngansak seraya lalu negu berang indai iya. Indai. Lapa dita ngetu ditu enda pulai ke langkau merarau kin bah. Kami duai adi ke nyu ari tadi ngelama lama nya nganti di ke datai. Aram indai, pulai ke langkau ke ngetu merarau. Kapa bangat majak enti ka lelak. Anang majak ke iya. Pegila kita tiga nampung riris tu baru. Pia ku Dumang bejaku sambil ngusak ngusak berang indai iya. Tang indai tak lalu nang kebut. Nadai nyaut. Mata iya mengkang pejam tenang chelak. Meda baka nya, Dumbang lalu ngusak indai balat agi ga. Anang ke indai bisi enchelak. Ngasuh nyu tumban melilai tebeleka pegai nyu tegali rebah ke tisi ari alai iya ke nyandih nya tadi. Meda nya baka nya, lalu berumban Dumbang tu tadi ngama kedap indai iya. Sepi Dumbang te nadai ketap agi kedap indai iya. Nya baru Dumbang seduai Ibul tu nemu indai seduai ke dianti anti seduai pulai merarau makai tengah hari nya tadi nyau udah mati tau ke parai. Ni nya lah enti datai deh au. Nemu nyu udah parai ditaban ke lemai danjan nitih ke bulan pegi begulai enggau matahari. Nya meh kenu ku Dumbang enggau adi iya Ibul lalu rauh-rauh nyabak nunga indai seduai ke udah enda benyawa ambis seput enda tenchelak ke mata. Tak semuti sesidak seduai nyabak sambil bela merap tubuh murus indai seduai enggau sabak-sabak. Au tak bangat ngemudah nya gindai seduai iya remban tadi midang enda tepadah kediri mupuk nyingkang. Nadai nemu nama utai ke nganu, nadai nemu nama utai negu ngujung ke indai seduai tenyau parai enda tepadah kediri pegi. Denjan, Danjan lalu mati. Meda pia, dia Dumbang lalu ngema tubuh indai Rembang. Tudah Ibul lalu ngema Baduk lalu nyandik sintung indai seduai. Nyau meh seduai mulai kediri ke langkau kin sambil enggau sabak-sabak. Ibul laban ke biak agi ngasuh Dumbang dulu. Sinu ati Dumbang meda adi iya Ibul. Pia ke ngema raga sandik ga au nyuh singgung pia ke iya nyabak asai ga kitai meda nembiak mit baka nya umur sepuluh taun ditinggal ke pindai au ni enda ati Dumbang sinu amat betati ke menyadi iya Ibul agi belala begulai enggau indai agi belala ngasai ke pengasih apai. Tudah Ibul sigi siang malam nadai tebeleka enggau indai iya. Pama utai malik ga ibul tu ke belakang sambil nyabak ngemerening indai ke dema dumbang tadi. Deh nya pemutai bejalai ga tudah tuai pia ngema raga pia ga nyandik sintung pia ga nyabak tadi. Tudah dumbang nyu sinu ga iya ngasuh balat gi ga ai mata iya labuh merati ke ulah adik ke baka nya. Iya nemu ibul tu enggai jauh indai iya. Tang kati ke ko enggau deh seput pama udah naka nya aja ukai nyulih insur agi. Berumban, berumban rumban rumban kenu seduai mai bangkai indai seduai pulai ke langkau laban hari nyu lemai. Datai ba langkau bangkai niang indai seduai digali ke dumbang belapik tikai mepeda. Kati ke tu dia ka. Bai tua pulai ke rumah bangkai tu legi. Pia ku tanya Ibung agi aka iya Dumbang. Enda wak. Awak ke disengai ditu mih indai tu. Nang awak legi ku bepadah ke rumah panjai kita kin. Enti nguan bangkai nang indai langkau ditu. Ka deh. Maya nuan tinggal kediri lagi pintu anang lenga ke iya tambit ari dalam. Seraya nganti aku pulai bepadah. Ku Dumbang bejaku sambil mekat adi iya Ibung sambil au ngadu-ngadu ke indai iya. Ninga munyi nya ada bebali mua Ibung. Takut iya nguan bangkai nang indai nya kediri taja pa nya indai iya. Apu enggai aku asuh dek kediri ditu aka. Ti pia awak aku ga bepadah ketua ke rumah kin. Enda belaku kempang nunga bangkai neng indai kediri diri tu malam malam tu legi. Ko saut Ibul. Nai. Barang iya meh adi. Ti pia ko adi. Alai ga di bepadah. Aku ga nguan bangkai neng indai tu ditu. Kin padah ke rumah kin di. Minta sah bala enggai ke nyu lemai selemai hari. Anang rindang diri di wat. Belanda ngambi jampat agi datai. Pia ku Dumbang madah ka adi iya Ibul. Ibul pan lalu angkat ke dapur iya iya lalu ngambi duku au nya tangkin tudah tuai pengering semengat iya sebelah rantau jalai. Nama dia lalu nyau ga mupuk lalu belanda landa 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 nuju nengah jalai rumah panjai sida iya. Nyadi bala peninga. Emm ketu aku naka tu dulu laban agi panjai perau kitai tu bedau sangkai. Enti baka ke bekayuh tak baru setengah tu. Ba renggat kedua dia kitai deka ninga ke iya lebuh maya Ibul ke bepadah ke rumah Dumbang nganti belangkau dia nguan bangkai indai iya. Aaa. Dia ila kitai ninga bisi utai nyelai nyadi. Nya alai takah dua tauka tiga hari tu aku ngemansutka tampung iya. Kitai sama nganti. Terima kasih bala peninga kita udah mending nyentuk kambis tusun ke satu tu. Tusun ke penudi iya baru kitai nemu bekeni pengujung iya. Betemu kitai ba renggat kedua. Nya aja. Bye bye. Terima kasih.